Тенглер ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Бушуу хапар. Кёп джылланы окъуу-билим эмда саулукъ сакълау учреждениялада джетишимли уруннган, арт кёзюуде «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешликни Гитче Къарачай район бёлюмюне тамадалыкъ этип тургъан Ёзденланы Харунну джашы Аубекир 69-чу джылында дуниясын ауушдургъанды. Биз анга терен бушуу этебиз. Аубекир Аллахны бирлигине ийнаннган, онгсузлагъа джарагъан, халкъыбызны тарихин, маданиятын сакълаугъа, айнытыугъа уллу къыйыны кирген, халкъыны ичинде керти уллу сый болгъан огъурлу адам эди. Бюгюн биз Ёзден улуну эсге тюшюре, тенглери, биргесине ишлегенле, аны эртдеден таныгъанла бла ушакъ этебиз. Хурметли джамагъат, Ёзденланы Харунну джашы Аубекир бизни арабыздан кетгенди. Уллу къоранчды ол. Аны джюреги сюйген къарачай миллети бла бирге ура эди. Аны тарихин, адабият, маданият ишлерин, адетин, адебин билген да эте эди, джакълай да, сакълай да биле эди. Бюгюн ийнанмагъанча болуп турабыз биз ол хапаргъа. Нёгерлери, биргесине ишлегенле, джууукълары бюгюн студиягъа келип, аны юсюнден хапар айтыргъа излейбиз, къаллай адам болгъанын, къарачай миллет кимни тас этгенини юсюнден. Алайды да, бизде студияда «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешни тамадасыны биринчи заместители Боташланы Даутну джашы Сюлеймен хаджи, Гитче Къарачай районну башчысы Байрамукъланы Пахатны джашы Рамазан, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешни Къарачай районда тамадасы Къочхарланы Джашарбек, джамагъат политика къуллукъчу, Ёзден тукъумну тамадасы Ёзденланы Сагитни джашы Шарафутдин, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешини члени Хубийланы Баталбийни джашы Али. Аубекир миллетге этген затланы былай сёзде айтхан къыйынды. Бек кёп зат этгенди, бир бериуге джыйып къояргъа да мадар джокъду. Алай болса да, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешге келгенинде, талай зат этгенди. Эсгертмелени юсю бла, хасауканы юсю бла, къабырланы ариулауну, барысын да мен айтмайым да, ма, Сюлеймен хаджи, сен айтырыкъ болурса аны юсюнден, къалай келген эди «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешге, не джумушлагъа джарай эди? Мадина эгечим, керти адамыбыз кетгенди арабыздан, Харунну джашы Аубекир. Аны бла къалмайын, бизни джамагъат бирлешикни, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешикни членлери болгъан, советде къуллукъ этген Байрамукъланы Бахат да кетди. Аны кибик аны аллында да районладан да бир-эки джаш кетдиле ауруудан. Аллаху Тагъала барын да этген гюнахларын кечсин. Дараджалары къат-къат болуп, сууап базманына салынсын. Ала дунияларын ауушдуруп кетгенле. Аланы ызындан не зат дуала окъулгъан эселе, аминчиледен башлап, имамлагъа дери этген дуаларын Аллах къабыл этсин. Сау заманларында ала этген игиликлеге, алагъа сау болну айтып, тилек тилегенлеге, аланы да ол тизгинге салып, ол дуниясына сууап базманына тюшерча Аллах насып берсин. Энди эркинлик берсегиз, дуа этерик джашларыбызгъа да. Бюгюн ма Аубекирни джарлыны юй бийчеси тауушханды. Аны да бюгюн асыраллыкъды. Ала да джаннетли болсунла. Амин, амин. Алхамдулиллах, уассалату уассаламу аля расулихи Мухаммадин уа аля алихи аджмаин. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لولدينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Аллах къабыл этсин дуабызны. Аубекир бизни организацияда къой эсе, миллетибизде да аллай адам бармы эди деб айтырча адамланы бири эди. Бизни джангы организация къураб айланнган сагъатда, 12-чи джылда районлада да организацияла къурагъан этейик. Ол заманда Гитче Къарачайда джашла кеслери бириклешиб, арада Аубекирни кеслерине район тамада этелле. Район тамада болуб, кесине совет къураб, мени да чакъырыб, алайда танышхан этебиз. Алайда таныгъан эм Аубекирни, андан бери да ма 9 джыл кетди. Ол 9 джылны ичинде Аубекирни биз сынагъан затыбыз, адам болсун, башха джумуш болсун, джан аурутуб ишин артына дери баджаргъан адам эди. Хар затны да эсинде тутхан адам эди. Ишин да былай джарыкъ тюрлю ётдюрюб, былай адам да къууанырча, къайдам, миллетибиз да къууанырча, миллетни да, организацияны да аты айтылырча ма алай джумушла эте эди. Бек уллу къыйналгъанбыз Аубекирни кетгенине, былай адамны бир билеги тас болса, бир къыйналады, ма алай билексиз болгъанча болуб къалгъанбыз. Алай а джашау энтда таусулмагъан, барады. Аны бла бирге Гитче Къарачайда ишлеген джашла да, биргесине, къайдам, бизни советибизде ишлеген джашла да, бары да Аубекирни таныгъанла бек къыйналгъандыла, уллу бушуу этгендиле. Но не этериксе, Аллах бергеннге мадар джокъ. Къыйын заман келгенди, аман ауруу келгенди, хар кимни инджитиб, къыйнаб, кёб адам да кетиб барады бу дуниядан. Барын да Аллах джандетли этсин. Аубекир районну бет джарыкълы этген, къой эсенг районну, организацияны, саулай организациябызгъа сыйын чыгъарыб тургъан адам болгъанды. Башында, аны башында къайдан чыкъгъанын билмей, бир эсине бир зат тюшюб, керек зат тюшюб, аны этерге дыгалас этиб, алай эди айланнган. Ол этерге излеген джумушладан мени сартым, бизни эсибизде къалгъан да олду. Къарачай кёчгюнчюлюкде кёб къыйынлыкъ сынагъанды, Азиягъа кетгенле. Книга памяти деб, ол мындан кёчгенлени атлары, тукъумлары, андан къайтмай къалгъанланы атлары, тукъумлары бары да ол китабха тюшерча, дыгалас этиб, кёчгюнчюлюкню сынагъанланы барын да книгагъа тюшюрюрча, аллай дыгалас этиб, 2-3 джылны сагъынды, кюрешди, памяткала этди, къагъытла джазды. Вот. Ма ол джумушунда биз борчлубуз ол эталмай къалгъанны баджарыргъа. Ол себебден ма бу тепсини юсю бла, бу джыйылыуну юсю бла айтырым келеди миллетибизге. Хар ким, къайсы биринг да, эсигизде болгъанла, кёчгюнчюлюкню сынагъан, хар юйде да болгъанла, атларын, тукъумларын, аталарыны атларын, джылларын джазыб, къачан кёчгенле, къачан къайтханла, къайтмай къалгъанла, не болгъанла, аланы хапарларын джазыб, хар ким кесини районларында советлерине элтиб берселе, биз алайдан ол къагъытланы джыйыб, джыйышдырыб, аллай бир китаб чыгъарырбыз деб, аллай муратыбыз барды. Аллах айтса, аны да этербиз. Энди Аубекирни затыны юсюнден кёб зат айтыргъа боллукъду. Хар затха джанын бериб, арымай, къаныкъмай, талмай ишлеген адам эди. Ол себебден айтырыкъла, ма былайда джыйылгъан джашла да айтырыкъла, хар этген джумушуну юсюнден. Мени айтырым олду. Дин джанындан да былай дыгалас этгенлей тура эди. Уллу Малкъарда, Верхний Балкариягъа барыб, мындан делегатланы алыб барыб, окъугъан, намаз этген адамланы, анда межгитге уллу ремонт этиб, межгит ачхан эдиле, ол межгитге барыб, байрым кюн джаназы намаз къылдыргъанды адамланы мындан ары алыб барыб. Анда да уллу сый бергенле Аубекирге да, Аубекир бла бирге келгенлеге да. Аны барын да этген Аубекирди. Олду башлатхан да, башлагъан да, ишин да баджаргъан да ол эди. Кёб ишлени баджаргъанды. Ол дуниясына сууаб базманына салсын Аллаху Таала. Амин, Аллах. Тюз айтаса, Сюлеймен, Аубекир былай игилик этсе адамгъа, энди мен да кёб кере кёргенме, кёб тюбегенме, аны былай игилик этсе, кеси эки кереге кёб къууана эди анга. Алай. Ол аны бла джашагъан эди, аллай адам эди. Аллах джандетли этсин. Саулай республикагъа джете эди аны игиликлери да, этген ишлери да. Алай болса да, кесини сюйген Гитче Къарачай районунда кёб ишни баджаргъанды. Кёчгюнчюлюкде тургъан заманда барыб, Москвада бу реабилитацияны юсюнден джюрюген делегатлагъа, къайдам, эсгертме къангала салып, Гитче Къарачай районда ананы эсгертмесин салыргъа болушуп, аналаны кюнлеринде хаманда байрамлы этерге болушуп, кесича бир затла къурап, да, къалай айтайым, хар кимча тюл эди, аны къарамы былай бир тюрлю эди. Мен ангылагъаннга кёре, ол этген затлагъа, мероприятиялагъа барсанг, былай къууанып, алай да боламыды деп къайта эдинг. Районну тамадасы бла да кюреше болур эди, аны этейик, муну этейик деп, мен ангылагъаннга кёре, бир-бири бла джумушну баджара эдиле, аны ючюн да бек сау болугъуз. Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат, багъалы къараучула. Мадина, сау болугъуз бюгюн бизни барыбызны да джыйгъаныгъызгъа. Былайгъа келген адамла барысы да Аубекирни биргесине, аны иги таныгъанла, аны бек сюйгенле, бек къыйналгъанла, сёз ючюн. Бюгюн барыбыз да ийнанмай турабыз бу ортабыздан кетгенине. Джандетли этсин. Бюгюн юй бийчеси да кетгенине, сёз ючюн, бир-бирини ызындан. Къыйын заман болгъан, къыйын ауруу болгъан. Адамларыбыз, иги адамларыбыз кетип баралла. Аллах джандетли этсин. Аны юсюнден да кечирек бир-эки сёз айтырма. Мен районда, сиз айтханлай, сёз ючюн, Аубекирни эртдеден таныйма. Адам акъыллы адам эди. Иги адам эди. Сора оноугъа келишген адам, тюз оноу этген адам. Не затны, не бош затны юсюнден сёлешсенг да, былай таб оноу этген деп, былай эртдеден къартладан айтхан ол сёз ол адамгъа толусу бла келишген эте эди. Келген, къой, тынчлыкъсыз адам. Кесине да джокъ эди тынчлыкъ. Сёз ючюн, бизге да джокъ эди алай. Келип, ма муну былай эсиме келген. Ма бу больницагъа кетерини аллы бла 100 джыл районнга аталып, ма быллай бир иш этсек деп, кёп зат айтып кетген эди. Кёп зат айтып кетген эди. Сёз ючюн, къайсы бирин, ма былайда джашла айтырла, ол келип айтылгъан затланы, ол джумушланы юсюнде джангыз бири кеси ючюн деп бир кере келмеген. Ма бу меннге керек эди, ма муну меннге бир этсенг деп, бир джангыз бир кере. Келгени, ма бу кёчгюнчюлюкню юсюнден, сёз ючюн, къартла бла, ала бла бирге, общественная организация, бу совет старейшин, совет ветеранов, барысы да бирге. Сёз ючюн, ма бу кёчгюнчюлюкге, бу анагъа салыннган бу эсгертмеде кече-кюн да алайда тура болду, акъылым алай эди, ол адам алай эди. Андан башха затланы, сёз ючюн, мен пенсионныйда ишлеген заманда келеди да бир кюн секретарша келтиреди. Къарачай къоюну къалай юлюшлю этерге керек болгъанын къоюп кетген, дейди. Аланы бир чачыгъыз. Къайдам, кесине Аллах сабий бермеген эди. Ол иги адамны, сёз ючюн, Аллах буюруп, сабийи болса, ызындан бир миллетге деп джаратылгъан болур эди ол. Аллай бир джугъу болса, бек адамлары да, биз да барыбыз да разы болдукъ. Юсюнде Аллах берген неме джокъ. Башха, сёз ючюн, мен бек ол адам бла ол кесек заманны, сёз ючюн, ма бу хар заманда хасаука болсун, ол болсун. Къайдам, бир кюн келди да немеге, джуртда, Хурзукда ол къабырлагъа барайыкъ деп. Къыш, ден былай сууукъ заман эди. Келди, аны да аллында сирелди. Былай этейик деп, сёз ючюн. Дин тамадабыз да, ма бу джер-джерден делегацияла, ма былайда тургъан адамла барысы да бири къалмай, сёз ючюн, алайгъа чыгъып, биз башха районлагъа барып, Аубада деген, кёбюсю Ауба дейди да. Алай десенг, къалгъанланы кишини кёрюп къалдым деп, алай да этейик, былайча этип да, къайдам. Но ол район, бу район деп джокъ, хар джерде да ма алай. Къыйыны, уллу къыйыны кетген. Былай джашауда джангыз бизни бир джетишдиралмагъан затыбыз, миллетибизде аллай бир затыбыз бар да, уялгъандан, бу намыс этип эте болурбуз. Бетинден махтап къоялмайбыз адамны. Джашауунда айталмайбыз. Ма ол затыбыз аман, мынга санайма мен, сёз ючюн, энди ол эртдеден келген затыбыз да, былай уялып да эте болурбуз. Ну, иги адам эди, керти адам эди. Тенглик да тутхан, миллетини сюйген адам, орусча айтсакъ, патриот деп бирге айталла. Вот, миллетини бир да бек националист тюл, миллетини сюйген адам. Башха миллетге аман айтып, кесини миллетин ёрге кётюрген адам тюл эди. Акъыллы адам, грамотный адам, иги адам. Барып тохтагъан джеринде Аллах. Сюйген бла къалмай, тарихин да, несин да билген, онглу адам. Билген, билген. Ма бу книга памятини, сёз ючюн, малкъарлыла этген этгенле, малкъар къарнашларыбыз. Биз да алай этерге керекбиз деп, аны бла да бек уллу кюреше эди. Аны районну администрациясыны тамадасыма деп да тюл, тюз эртдеден таныгъанма, джууукълугъубуз да бар эди. Башха кёп зат связывать этген затыбыз да бар эди. Ол затдан алып къарасанг, бек къыйналдым. Былай, ма бюгюн да ол тиширыуну кетгенине къыйналдым. Аллай адамларыбыз кетип баргъаны, ол миллетден кетип барады. Миллетни адамлары. Тамбласында оноу этерик адамла. Ма былай, быллай зат этип, аны эсде тутарча, ма быллай передачала этгенигизге да Аллах сизге разы болсун. Сау болугъуз. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 27 ноября в 12:00. Радость бывает разной, но повод для неё один. Скидки до 80% в 585 «Золотой». 585 «Золотой». Дарите эмоции. Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Всё это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября, Карачаевск, Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября, Черкесск, ЦРП. Срочно продаётся готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание, 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Всё оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. Сау болугъуз. Тюз айтасыз, ма къабырланы джыяргъа баргъанда, сёз ючюн, Хурзукда джашап тургъанланы эслерине нек келмеген эди ол деп, мен да сагъыш этген эм, биз да барып аны тюшюрген эдик. Сора ол сагъатда алай дейди: биз кёргюзтсек юлгюню, къалгъанла да чыгъып элле да, былай этер элле деп, эсиме ол келди да, былай бир кюн неме этип тургъанлай, дейди да. Сора кесини 50 джыл ётген школда кесини классын джыйып, аланы хар бирини, хар бирини юсюнден хапар билип, аланы къайда ишлегенлерин, джашау джолларын билип, аланы да, сёз ючюн, встреча выпускников дейле орусча, аллай да этип, ну, къалай айтайым, былай башында бир тюрлю бир къарамы бар эди джашаугъа, бир тюрлю бир кёре эди да, аллай адамла. Идея дейди, орусча айтсакъ. Ол башында ма алай бир затла чыгъып барады. Былай билмей тургъанлайынга къууандыргъан эте эди, бир зат бла былай. Бек къууандыра эди. Бек къууандыра эди ол дуниясы. Эсимде да, Къарачай районда Хасаукагъа башында эсгертмени ачхан кюнюбюзде, Рамазан Пахатович, сиз да байракъ бла аллында бар эдигиз, биз да ызынгдан, ол сагъатда да, сёз ючюн, Джашарбекни да, Аубекирни да къыйынлары бек уллу эди. Экиси да къадалып, кюрешип, ма аллай затны этген бла къалмайын, бюгюн нени айтыргъа излейме, ол харифлени арбазында, кесини арбазында тутуп этген эте эди. Биз баргъаныкъда кёргюзтген эди да, бир бек сейирсиннген эдик. Арбазында джарашдыра тура эди аланы, ма ол Хасаука деген харифлени. Сора Джашарбек да анга къошулуп, экиси Къарачай районда да кёп джумушну баджаргъанла. Джашарбекни да къыйыны бек уллуду. Ну, тенглик да, шохлукъ да джюрюте элле, бир-бирсиз да болмай элле. Эртденле сиз айтханнга тынгыладым да, былай келип, былай олтуруп тургъанча, аллыбызда сирелип тургъанча кёреме да, сёлеширге да къыйынды. Бизни джуртубузну ариулугъун джерни юсюнде андан ариу джер болмаз. Кёп алимле, поэтле, кёпле джазгъандыла къуру бизни къралда тюл, тыш къралладан да багъа, сый берген этген 18-чи, 17-чи ёмюрде. Сора ол ариу джуртда ариу адамла джашагъаны, ариу миллет джашагъаны алан халкъны юзюгю, ол хакъды. Аубекир аллай бири эди, аланы бири эди. Мен заседаниябыз ара советни джыйылыуу болса, келмей къалгъаны болса, нек келмеди экен бу деп, былай къайгъырып къала эдим. Аллай бир-бирибизге сингип, бир-бирибиз бла ангылап бир-бирибизни. Бола эди, бир тил, бир оноулу болмагъан сагъатда да, дагъыда ол да айтып, мен да айтып, бир мазхабха джыйылып, ишлеучен эдик, ишлей эдик. Бек деменгили адам эди. Керти адам эди. Иннети, джюреги. Мен муну этейим да сый табайым, кесиме дегиучюледен тюл эди. Миллетге, миллетге былай этсек джашарыкъ эди дегенлей. Сора аллай адамны бек къыйналгъанма мен. Аубекир аны тышында меннге къарнаш да бола эди. Къарт анам Ёзденлени къызларыды. Юйде бир къууанчым болса, шып деп ма арагъа джетип къала эди. Джыйып джашланы да, келдим ма дейди да. Аны кёрмей туруп кёрсенг да къууана эдим мен. Кёргениме да, къалгъан затына къой, къалгъан затына, Мадина, тюз айтаса. Тюзюн айтсанг, кёп зат, кёп къыйыны барды. Тангнга дери сёлешип турсакъ да, барды айтыр зат. Сора ма бу Хасауканы юсюнден да. Аллын 16-чы джылда, 10 ноябрда, Джашарбек, ары башына чыгъайыкъ да алайда, ол бетчалла болгъан джерде сын таш салайыкъ урушха деп. Аллын ол башлагъан эди. Анга уа не сёз барды деп, экибиз да къадалдыкъ да. 18-чи джылда тюбюнде Хасаука деп, аны да джаздыкъ, кёп адам да джыйылды. Ол бюгюнлюкде бир кесек былай толу ангылаялмагъанлыкъларына бир къауум. Ол бек керек зат эди. Керек затды, тамбла кюн миллетни. Аны себепли бек сюйген тенгим, къарнашым кетгенди. Аллах джандетли этсин, къарнашларына къайгъы сёз береме. Ма былайдан Аллах джандетли этсин Аубекирни, ол керти адамны. Аллах ичибизден алды эсе, джандетден алмасын деп, аны тилейме. Биринчи 16-чы джыл ёргеде 3000 метрни чыгъып бир салдыкъ эсгертмени. Ол сагъатда джолгъа аллай белги салгъан эди. Кеси къазып, эсигиздеми, Сюлеймен, къаздырып, джаш адамлагъа да кеси салып, ма былайда белги болса, барып адамла къарагъан этерикле, алайсыз биллик тюлле къалайда болгъанын деп, кеси юсюне сирелип, ма ол кадрларыбызда барды, аланы да кёргюзтюрбюз, шатлай. Ну, кёп джумушну баджара эдигиз, хау, тюз айтасыз. Ёсюп келген тёлюге юлгюдю Аубекир. Аубекирча джашла кёп туусунла, кёп болсунла, бардыла. Амин. Али, сени бла да кёп кюреше эди, мен билеме, ол анагъа эсгертме салгъан сагъатда да хаман экигиз, къайдам, былай тюлдю огъай, былайды деп, бир-биригизге грушха да бола эдигиз, огъай деп, эм ахырында бирге келишип, ол затны да энди район башчыны болушлугъу бла, аны буйругъу бла этилген затды. Алай болса да, кёп джумушну бирге эте эдигиз. Ма бу ананы кюнюн чырт да къоймай эди. Алайды да, сизге болушуп, хар джыл сайын этип тура эди. Музейге да къарай болур эди. Къарай эди. Аллах джандетли этсин, джатхан джерин кенг этсин. Аллах разы болсун. Былай, ма, барыбызда да алай болур сагъыш этгенибиз. Огъай, энтда ангылаялмай турабыз, не эсе. Иш башланса, ма, Рамазан Пархатович айтханча, 100 джыллыгъына республиканы не этерге муратынг бар? Ненг зат дейме дедим, айтып, кесибиз сёлешебиз, былай хапар айтама да. Былай этсек, былай этсек деп, неме этди. Сора бери больницагъа джатардан аллы, бу эки кюн телефон бла сёлешеме да. Али, мен тутханма, болурмамы бу хужудан? Не эсе да сен ары бир бар. Мен сени билмеген зат джокъду мында. Джыйылгъан этелле, былай да былай советни джыяды, дейди да. Сора алайда айтхан эди. Энди сен билесе, кёргенсе, этилген затны билесе, этилмеген зат. Вот аны эталсакъ, во-первых, сен музейни кесинг ангылайса ишин, сени ишинг алайда кёпдю. Бу республикада, алайда Къарачай шахарда этилгеннге, анга бир айтырса, эслерине бир салырса деп. Ол бир болду. Сора экинчи, ну, китапны юсюнден. Аллында да мен Малкъаргъа биргесине да баргъан эм. Ары архивледе да, сора таныш джашлагъа, затха, алай ары джанын таный эм да. Ол китапларын да алып, Книга памяти. Ол книга памятини. Даже ма былайда биргеме алып келгенме къагъытны кёргюзтюрге, былай кеси анга да къарап, Биз быллай анкета, сорулукъ немени джазыб, деб, энди къалай башларыкъ деб да кел, мен музейден да башлайым, бери келген сабийлеге, школла бла да, районнга, бизни бла неме, районда да, районну тамадасына да айтхан затыбызны этерик, ангылагъан зат, бу керек затды деб, ма буну да былай осуятха уже санарча болуб турама, ол этилген зат деб. А эсгертмени юсюнден айтырма. Ма эки-юч кюндю мындан алгъа бизни белгили адамыбыз, къарачай миллетни, Алийлени Исмаил профессорну Къарачайда эсгертмени юсюнден деб бир немеси джазылды, статья джазылды да, кёб затны да айтды. Энди алайда кесигиз да къарарсыз, сейир затды. Къуру айтханыбызча, бу кёчгюнчюлюкню сюргюнде болгъаныбызны юсюнден болмай, миллетни юсюнден болса деб. Къуру бир немесин айтайым, мен джашауда былай тюз, тенглик, къарнашлыкъ, джууукълукъ джюрютгенинден да аны эки да болур эди. Джашлада тенгликде биринчи этгенинде кюлеме да. Да келсенг алай, неме, бизде кюн турушда, Первомайский, кеси джашагъан орамда, алайда къартлагъа деб неме этгенме, ныгъыш деб джазылыб тура эди, баргъан эм да, кел да бир къара дейди да. Сора ол сагъатны уа дегенме да, сагъатха къарайла да, уллу сагъатла тагъыб, орамда башын джабылыб, былай немеде, орамда, кесини орамына, былай юйюне джетгинчи сол джанында. Сора былары ары апендиликге, то есть ол намазгъа баргъан сагъатларында энди билимлери болгъан джашла, Дудаланы Мусса зат, ма бизни советни немеси да ол да, советге киреди, республиканский советге. Ал былай ол джыллары келиб, 80 джыл, къайдам, былай къартла баргъан элле да, ала келиб бир-бирлери, давлениянг уллуду, алайды, былайды деб, ну, не да болсун, элтиб келген эди. Аллах айтса, джолда сёлешиб, къалай болдугъуз, не болдугъуз деб, ары джанында. Ма алай эди, харифлени джазгъан. Узунлугъу 70 метрди. Анга къуру къумач салгъанынг, ол таугъа джанында салгъанынг. Къаллай бир зат, барабыз да, ангыны джел ургъанлайына алайдан кетеди. Инженерни былай проекти да этилгенча, аллай бир иш болуб, аллы бир бу тынч деб тура эди да. Сора уже джашла арыгъанла, сау болсунла. Ол тикде, джелде ол Победа деб 60 джылгъа ол заманда биринчи кере этилген эди. Анга дери да сора уже алайда, хар ол тенглеринде, ол орамында джашагъан джашла, ол джумушлагъа ала къарагъанлай биле элле, не этерге керек болгъанын. Алай джыя биле эди. Энди бек джууукъ тенглик джюрютгенлигине да ма Джашар бек айтды. Эсимдеди, кесинде эсли деб, телефонда, телеграмда группасы, кесини джыйым, аллай нёгерлери бар элле да. Мен да кирейим ары, сен кандидатлай къаллыкъ болса, сен айтханыбызны этмейсе, ишге барама дейсе, кетесе деб, ары, анга нек бармагъанса, ол ары баргъан эди. Алагъа энди аланы ичлеринде иги билимлери болгъан, доктор наук зат джашла бар элле. Аланы Къарачайда джерлеринде, Уллу Къарачайда затда, Джашарбекни немесине да элтиб, ары барыб келгенбиз. Аланы элтдим, была, бизни была неме этмейле, была, хоть, ну, сохталарымдыла, быланы юретирге керекди деб, алай айтыб, джаны. Менде бек джарыкъ бетли бууун болгъан, джаш эсимде. Алайды, юйдегиси да, Аллах джандет этсин, юй бийчесин да. Анда не этерикбиз. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Шарафатдин, сизге ахыр бергеним сёзню бошунакъ этмейме, алай сиз ол затха ёпкелемегиз. Къарачайны онглу адамы. Алай болса да, тукъум тамада болуб, сиз Аубекир бла, къайдам, байламлыкъны бирден да джууукъ джюрюте эдигиз. Аллай адам кетсе, Аубекирча, алай айталла да, аллай сёз барды, энди ол алай да болмаз. Кёкде бир джулдуз джерге тюшеди деб. Ол джулдуз бек джарыкъ, бек уллу джулдуз болур эди деб кёлюме келеди. Тукъум джыйылыулада да аны юлюшю аллай уллу эди. Башха затны айтмайым да къояйым, юйюн музей этиб турады. Ёзден тукъумну этиб тура эди. Айтырыбыз да келмейди, этиб тура эди деб. Алай болса да, юйю ёзден тукъумну музейи эди. Алайды да. Алайды. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Аллах разы болсун, Мадина, сеннге да. Иги этдигиз джыйгъаныгъызны. Хар бирибиз телефон бла ушакъла этген бла къалмай. Аубекирде бир талай шарты бар эди, былай башха адамда болуп къалмагъан. Биринчиси, башхала кёрмегенни кёре биле эди. Экинчи, сёз ючюннге, аны айтайым, къалай болгъанын бир примерин. Джандетли болсун ол да, Хапаланы Адемей Батталовичге, Аллах сюйсенг, былайда бу китапны, Бюнегерни джырын бир аллынгда тутуп бир тур деп, джашланы джыйып, Жигулиге минип, эм алгъа къарайла да, ол ма быллай брошюраланы этмей, бир джумушну башламай эди. Эм алгъаны программа этип, проект этип, сора алай башлай эди. Бабугентде деп, немеде, тоз къатына барыгъыз деп, алайсыз тюшерик тюлме къаядан деген джери бар джырында Бюнегерни, Уучуну. Аны къарайды да, къуру Чукекенде чыгъады, бир эки-юч Бабугент, Малкъарда чыгъады. Эм артында болуп чыгъады Сармакова деп сагъатда кабартел барды. Ол, ол сагъатда Бабугент болгъанды. Аны табып, анга барып, алы бир, Адемей, бир айтсанг, Адемей Батталович, былай бир айтсанг деп, аны хапарын соруп, ма алай барып келген эди. Джашла муну, сюрюуде кеч болады да, ма барыбыз да бу айтханнга сыйыннган этейик. Мен тамада деген джокъ, мен гитче деген джокъ, мен уллу деген джокъ. Не ючюннге керекли затын айта эди, и джолун джарашдыргъан эте биле эди. Ма быллай затла бла. Сора кимни мен эсимде келлик тюл эди, Минги таугъа барайыкъ деп. Минги таугъа чыгъалмазбызмы тукъум бла дейди да. Сагъыш этеме, сразу хо дейме. Не ючюннге? Уллу тукъум болгъанлыкъгъа бир-бирибизни тутмайбыз. Анда Бахсан джанында, Чегем джанында айталла, Сарытюз деп да бир эл барды, Къарачайда, анда да ёзденле бар кёреме дегенча. Мундагъыла да алай, Малкъар джанында бар кёреме дегенча. Аны бирге къош нёгерле болсала адамла, ол адамны джаратылгъаны алай болуп, татлы болады. Ол къарнашынгдан да татлы болуп, хаман эсинге тюшгенлей, ол сагъатда алай болгъан эди, сен алай этгенинг, былай этгенинг деп джашагъанча. Ма ол Минги таугъа чыкъгъаныбыз бек бирикдирди. Андан Дюгербийге туугъан кюню деп къартыбыз да айтад, айтад да, къалай этейик? Сора парашют бла секирейик. Баягъы мен да, энди мен къалай чыгъарыкъма деп, къоркъуу да этеме. Сора не болсун, мен къоркъгъанча болмайды, мени ерге унамайды. Сени весинг уллу, джылынг уллу дейле да, не положено дейле да. 4 кюнню межгитге да джюрюп, ол джаш тёлю, къызла, джашла да. 4 кюнню юренип, парашют бла, 65 джыл бола эди, День Победы деп. И немени да туугъан кюню бола эди, Дюгербийни да, героюбузну. Ма аны да ма алай джарашдырып, аны джасагъан, аны джарашдыргъан, ма ол музей дединг да, ма ол музейни картларын келтирип, картларыбызны джыйып, Ленинградда джырлай тургъан бир джашыбыз барды. Асланбек, ма алайда дружбачы. Ол келип, джырлап, къурманлыкъ этип, хар зат ма алайыракъ бара эди. Башхасы, барыгъыз да билген, кесигиз айтдыгъыз бусагъатда, чемерлиги бар эди. Къол усталыгъы бар эди. Къолу чемер эди. Ма бир эм ахыр меннге, немеге саугъа берип кетген бир къангачыкъ, бу не затды дейме да, ма телефонну сал да кёр, сотовыйны дейди да, салсам, сотовый юсюне сюелип да къалды ма былай. Аллай бир миллиметрлеге дерин санап эте биле эди. Кёп кере урушхан да этгенме, джылым уллу болгъан себепли. Сиз деп сёлешмейин, меннге сен деп сёлешмеген бир кере. Аны кибик башхала, мен былай юреннгенме деп, башха адамгъа да сенсе деп. Тенгликни юсюнден айтдыкъ энтда, ма, тапмайды да, не эсе бирге болабыз да Карачаевскде. И немеге тюбейме, къалай кетейим дейди да, ма арада ата юйюмю арбазын джарашдыра турама дейди да, ма, Джашарбек, кече барабыз. Дуния бла бир къууаннган да этеме, разы да болама, таплы да тюбейбиз. Андан бери бир кёз, башха кёз бла къарайма, ма, немеге да, Джашарбекге да. Ол атамы арбазын джарашдырама дегенин бек кёлюм алады да. Сора ма бу джыйылыу себепли ауушханланы айтдыкъ бусагъатда, джандетде болсунла. Бу Эминады, джангы Эминады. Аны ма телевизоргъа къарагъанлагъа, программагъа къарарыкълагъа айтханлыгъымды. Бу арыракъда туругъуз бир-биригизден деген, ол кюн гайыт намазда да Аубекир кеси ма алай чертить этип, хар бирини ол социальный дистанциягъа сюеп, Почти 500 адам намазны алай этдиле стадионда. Мен да аны асырагъан кюн, немеге да айып этди эсе да, имамгъа да, Аллах ючюн, кесини адети алай эди. Алай бир этейик, былайдан, неме, ажымлы болмайыкъ бир-бирибизге деп, алай сюелип этдик. Аланы эсгере биле, эсли адам эди. Эсгерген эте эди. Алайды да, хар атламыгъызны, къарнашларым, эгечлерим, сизден тилерим, анга бир эс бёлюгюз, Аллах ючюн деп айтама. Мен арт жылла тарих бла кюрешеме да, мен этген оюм, бизни Темирлан аллай бир къырмагъанды, Эмина къыргъанча. Биз Темирландан сора да эм уллу миллет болгъанбыз Кавказда. Аны блады тарих байлыгъыбыз да, сёз байлыгъыбыз да, адетибиз, намысыбыз да аны блады. Ол аны аманлыгъы Эминаны аллай бир аманды деп айтама. Экинчиси, бир да бир уллу разылыкъны къарнашлары да айталла, жууукълары, тенглери, мен кесим да билеме, барыгъыз да билесиз, ма бу Черкесск шахарны больницасында докторлагъа разылыкъ. Ма алайда моргда болгъандан келтирип, мен аны да билмейме, Аубекир ауушхунчунга, келтирип, алайда ёлюклерин жууп, шериатдача жарашдырып берген врач жашчыкъ барды, Гочияланы Шамил Ахматны жашчыгъы. Жумушакъ, адепли, намыслы. Алайда Зулифа дейди, тукъумун билмейме, черкес тиширыуланы, ма Байдыматны бюгюн ол жууп ашырады, келинибизни. Алайда главный врачлары Асланукова Альбина Назировна деп, анга бек уллу пюсюреу этелле. Къаты, былай, деменгили тындыргъан жумушну. Алайда Эбзеланы Альберт деп жашчыкъ, заведующий делле, дуния бла бир разыла, тамадала да разы, мен бир талай адам бла сёлешгенимде, здравоохранениеге къарагъанлагъа, ала да разы ол жашчыкъгъа. Хубийланы Хызыр деп дагъыда бир жашны айтдыла. Мудотталадан, неме, тиширыуну айтдыла, Айшат, Айшат делле. Ол да, ма алагъа Аллах разы болсун, аланы этген ишлери жууукъларыны, тенглерине, кимлеге тежей эселе, аланы сууап базманларына буюрсун Аллаху Тагъала. Айтыр затыбыз кёпдю. Мен ма, тамада, районну тамадасы да былайда, тенгле былайда, Къарачайланы халкъны тамадасы да былайда. Анга бир эсгертме мадарлы этсек керекди. Къолубуздан келгенча, ол къолундан келген деп къарамайын, ол къалай керек эсе иги этерге, ол игисин эте эди, игисин тута эди. Биз да ма алайыракъ этсек, тыйыншлы эди. Ма, жашла айтханла, Шарафатдин, кёп адам да жашамайды, 24 юй барды алайда, Первомайскийде къабырлагъа чыкъгъан жол. Алайда голосовать этерик уллу орамда, аны ауруулугъу кёп болады, адресин менять этген, паспортун менять этген, ауушдургъан, ол затла болмазча, келишип къаллыкъ эди деп. Ол алайда, андан юлгю алып болгъан межгитле этдиле алай. Ма алай жазылып турады, билмеген адам. Динни билмеген, шериатны билмеген, жаназыгъа келген этгенде, окъугъанлагъа тынгылагъан этеди. Къалай атларынгы, не зат айтарынгы деп, бизни харифле бла жазылып турады. Ма аллай къабырлагъа, биягъында журт къабырланы да айтдыгъыз, алагъа да уллу къыйыны киргенди. Биз да уже жылларыбыз уллайып турады. Ол юлгюлени биз да алсакъ керек болады. Ол себепден мен сизге разыма бюгюн да, мындан ары да сизге тилерим, тап барла да иги адетле. Сёз ючюн, археологла да Крупновские чтения деп аны аты бла жыйылып, болгъанны тинтип, болгъанны эсге тюшюрелле. Ма муну аты бла да кёресиз, бу къалауну хар атлагъанны. Минги Таугъа мен эртдеден чыгъып айланнганма, сабийликден. А Минги Таугъа миллет бла чыгъа башлагъанлыкъда, ол аны мен билмеген историялары жазылып тура эди. Характеристикалары жазылып тура эди. Болгъан ишни ма алайыракъ этген адети бар эди. Ол себеплени была да юлгюлле, была да хар бирибизге керекли ишлелле, ишни къалай башларгъа керекди, къалай бажарыргъа керекди деп. Жыл сайын Къарачайны Азиядан къайтханына деп, Аубекирни оноуу бла къуралашып, автопробег деп этдирген эте эди. Ненча эл бар эсе, аллай бир машина къурап, Ол машиналагъа да ма быллай къарачай-алан халкъны байракъчыкъларын тагъып, ангыладынгмы? Кеси андан Нарсана джанындан, Ючкекенден башлай эди. Сора Къобан район бла, ара шахар Черкесск бла, Джёгетей, Къарачай эллеге айланып, хар баргъан элде да тохтап, алайда митингчик этдирип, хапар айтып, джыл сайын ма алай этиучен эди. Ол аны кесини энчи оноуу эди. Аллах разы болсун. Бюгюн да биз аны унуталмайбыз. Элледе звонить этип, ма муну ауушханын эшитгенлери, мени таныгъанла звонить этип соргъан этгенле. Ол джашмы эди деп. Бек къыйын. Аны тышында, ма бу къазауатда дунияларын ауушдуруп кетген, къазауатдан сора да, къайтхандан сора да ауушханла, эсгертмелеге тюшмей тургъанла бар элле. Ма аны оноуу бла ол совет джыйылгъан сагъатда туруп, хар советде энчи сёлешген эте эди. Ол чыртдан да советде олтуруп тынгылап тургъан адам тюл эди. Алайда алай оноу этген эк, аны сёзю бла. Эсгертмеледе, эсгертме болмагъан джерге эсгертмеле салып, эсгертме болгъан джерде дунияларын къазауатдан къайтхандан сора ауушханла. Бюгюн да сауларында джазаргъа керекди ол эсгертмелени юсюне, миллет кесини адамларын таныргъа керек деп, саулай республикада джаздырып чыкъды. Кеслеринде, районда этгенни къой да къой, кёп зат этилгенди анда да. Но хар районда ма алай этип чыкъды ол адам. 60 джыл байрамыгъа, Къарачайны бери къайтханына. Ол байрамгъа медалле этген эк. Аубекир ёрге туруп советде алай айтды: «Ма бу затны этерге керекди, муну бир къолгъа алайыкъ», — деп. Сиз да сау болугъуз, сыйы болмагъан сый бермейди дейле да. Сёз ючюн, былайгъа Аубекирни бек сюйгенле, анга джууукъ болгъан адамланы чакъыргъанбыз. Аны юсюнден айтыргъа излегенлени чакъырабыз десек, ара майданыбызгъа сыйынмазча ма алай эди. Аны сюймеген адам болмаз эди. Аллай адамларыбыз кёбюрек болса, аны джашауу сизге къалсын энди. Амин. Аллах аны джарыкъ тюрсюнюн бизни эсибизде ёмюрлеге къаллыкъды барыбызны да. Аллах джандетли этсин, джатхан джери джумушакъ болсун. Амин, Аллах. Сиз да сау болугъуз. Существует множество способов сделать предложение. Не жди идеальный момент. Бери момент и делай его идеальным. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Всё это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября, Карачаевск, Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября, Черкесск, ЦРП. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! «Юрист бла ушакъ» деген рубрикабызны сизге теджегенлей турабыз. Анда законда тюрлениуле, джангырыуланы, джорукъ бла тюз къалай джюрюрге кереклисин, аны бузмаз ючюн не этерге кереклибизни юсюнден бу ишде уллу сынамлары болгъан адамла бла тюбеп, хапар айтыучанбыз. Аллай адамды юрист, Черкесск шахарда нотариус Абайханланы Азнаурну джашы Артур. Биз аны ишине барып, ушакъ этебиз. Артур, сен 20 джылдан асламны ишлейсе бу ишде, бу джаны бла сен билмеген бир соруугъа да джууаб болмаз. Алай болса да, бизге къарагъанла да ол сорууланы бизге бергенлей турадыла. Ма 10 соруугъа джууаб берсенг излеб келгенбиз бюгюн сеннге. Алайды да, биринчи соруубуз, аны кёб адам сорадыла. Сёз ючюн, юйню сатама дегеннге баш иеси неда юй бийчесини ыразылыгъы керек боламы? Сатыб-алыу этген сагъатда бир-бирде обязательно ол керек затды. Бирге юй, уже юйдегили болгъандан сора, бирге джашаб тебрегенден сора алгъан затларын, сатыб алгъан затларын барысына да ол керекди, сатхан сагъатында обязательно керек болады. Но бир-бирде, ма бусагъатда келиб тургъан адамла барла, алагъа отказ керек болмайды. Не ючюн? Алагъа ол, орусча айтыргъа, в порядке наследования тюшген. Саугъа этгеннге болса, анга да керек болмайды. Ма бусагъатда Приградныйге келиб туралла адамла сатыб-алыу этерге, бири сатхан этеди, бири неме этген этеди. И аны бла бегитирикбиз сделкабызны, алагъа ма бу керек боллукъ тюлдю. Но была эр киши бла тиширыу биргесине бирге юйдегили болгъандан сора сатыб алгъан иш джумушлары болса, алагъа обязательно нотариальной форме алыб бегитирге керек. Тындырыргъа керек. Да келиб тура эселе, джумушну къалай этгенигизге къарарбы эдик? Да, бусагъат кёргюзтейик, къарар бусагъат неме. Келигиз бери. Келигиз, олтуругъуз. Сау болугъуз. Так. Айтыгъыз джумушугъузну. По доверенности юй сатама, ма бу джашха сатама. Къагъытларыгъызны келтиргенмисиз? О, биргеме къагъытлар. Паспортларыгъызны да беригиз, и къагъытларыгъызны да бир беригиз. Ма бу иш джумушха эр кишини ыразылыгъы керек болмайды. Не ючюн? Мунга бу, ну, наследство тюшгенди. Анга согласиясы керек болмайды. Ол кеси сюйгенича, сюйген сатады, сюйсе дарить этеди, сюйсе берген этеди аны. Ол анга эмес. Если же бу юйню сатыб алгъанла болсала, алагъа, естественно, мен эр кишини да чакъырыб, аны этген этерге. Энди бу джумушну юсюнде биз талай затны этерге керекбиз. Ма бу джумушну юсюнде муну правоспособности, аны правоспособности, правопринадлежности деб проверять этген болурбуз. Но бу адамла бизге алгъаракъ къагъытларын уже ашыргъан эдиле да. Бюгюн сделкагъа келгенликге, биз ол къагъытланы тинтиб, къараб, уже хазырлаб турабыз. Къол салдырабыз былагъа. Къол салдыргъан сагъатда биз этген ишде, бу джумушда башха адамла болмазгъа керекли. Бизни ишибиз алайды. Экибиз этген, ючюбюз этген ишни не сен, не ол бир мадары джокъду. Ма бусагъатда аны прерваться этерик да, ишибизни тындырлыкъбыз да, сора, андан сора джумушубузну бардырырбыз. Светлана, сатыу-алыуну къагъытын бегитдигиз. Къалай кёрдюгюз нотариусну ишин? Тынчыракъ болгъанмыды джашаугъа? Иги да тынчыракъ болады. Биринчи джылда танымайма. Бютеу сделкаларым ма Артур Азнауровичге келеме. Сделка этерим аллы бла да, сау болсун, ма телефонун береди, эринмейди. Любой заманда, не заманда да эт, алды, джууабын берди. Тынчды ишлеген ма былай, ма былай пахмуу болгъан адамла бла. Арт кёзюу да ма бу, къайдам, пандемия зат да неме этиб, къайдам, дагъыда ма келебиз. Бек дженгил тындыргъаннга да санайма джумушун, грамотно да этеди. Ма бюгюн керекли ишни тындырдыгъыз, ма бюгюн, хо, хаманда да не сделкаларыбызгъа да ма бери келебиз. Урупский район болгъанлыкъгъа, станица Приградная узакъды. Алай болса да, джаратыб келебиз. Не джумушубузгъа да огъай демейди, къарайды, ыразыбыз. Джумушун, ма тутхан джумушундан къууансын, бизни къууандыргъанча. Джаратдынгмы этген джумушларын, бери келгенинге сокъуранмай къалдынгмы? Сокъуранмадым, джаратдым. Бек дженгил тынды джумуш. Къууаныб къайтырыкъбыз деб турама, Аллах айтса. Аллах айтса, Аллах болушсун, джангы юйюгюзде огъур болсун. Эм кёб соргъан соруулары, сёз ючюн, адам бу дуниядан кетсе, джууугъуна кесини харакетин, юйюн джаздырады. Анга наследство дейле. Ма ол харакетни неда юйню бир бёлек заманны ичине ол джазылгъан адам кесине кёчюрюрге керекди. Алай а не ауруп, не заманы джетмей, не тышында болуп, аны этмейин къалса, артдан джаздырыргъа боллукъмуду? Джарашдырыргъа боллукъду. Ол чырт алай къыйын иш да тюлдю. Аны эки тюрлю джарашдыралла. Бир, орусча айтханнга, бири завещание дейди. Завещание джазып кетсе, ол кимге завещать этген эсе, анга хакъы келликди 6 айны ичинде. А экинчиси да по закону дейди орусла, немеча. 6 айны ичинде ол завещаниеси бармыды, огъесе по законумуду, адамла келип, кесини ма бу хакъыды, ма бу адам кетгенди, ауушханды, ма былайды, ма къагъытларыбыз деп айтыргъа керекли нотариуслагъа. Ол джашагъан джерде, территориальный округ дейди бизден, джашагъан джеринде, къалайда джашагъан эсе адам, ма алайда нотариусха барып, хапарын айтыргъа керекди. И нотариус кеси алып, бармыды завещаниясы, отменить этгенмиди, къалгъанмыды, проверять этеди. Аны юсюнден аллай зат табылмаса, по закону деп алып, аны адамлагъа заявлениясын алады да, берирча барыны бойнуна алгъан этеди. Ма ол биягъында келген адамла 6 айны ичинде келмеген эдиле да заманда. Аналары ауушханды, джашчыкъны анасы ауушханды да, джашчыкъны орнуна, джашчыкъ 13 джыл болгъанды да, атасы келип алыргъа излей эди. Ол ма бу ауруудан кетгенди да, бу къыйын ауруудан, бусагъатда. Завещание да этмеген, по закону тюшерге керекди. По закону къуру джангыз джашчыкъды. И ол айны ичинде келмегенди да заманда, мен анга алып, оформить этип къояргъа мадарым джокъду, джокъду. Анга юретген этдим. Биринчиси, джашчыкъ ана бла бирге джашагъан эсе, меннге къагъытларын келтир. Анадан сора, къайдам, налогларын тёлеген, коммунальный платёжларын тёлеген, аллай къагъытлары бар эсе, анга фактический принятие дейле. Аны джарашдырып, мен аны къолуна джашчыкъны тапдырлыкъма. Совсем джукъ да тапмасанг, джукъ да этмесенг, анга кёре кел, мен адамны юретирме, ол джарашдырып берир. Ортагъызны кесигиз келишдирирсиз да, озгъан ишни восстановить этерча, через суд этип берирбиз деп, ма алай ыллашып кетген эдик. Заманда ол айны ичинде келселе, судха барыргъа керек тюлдю. Ну, тышында къалып кетип, къайдам, билмей къалып кетген зат да, миллетде кёп зат барла. Ала неме этип, джунчуп келселе, алагъа да къалай тюз атларгъа болушурбуз анда. Аны да этдиртирикбиз, но ол къыйыныракъ болады. Аны, ол айны, ну, заманда заман этилсе, 6 айны ичинде барысы да. Ол дженгил тынып, миллетге иги болады. Ол къыйын иш тюлдю. Но только хо-хо да болсун деп къоймасынла, заманда келселе, джарашдырсынла, этсинле. Артур, ма бу сорууну да бир да кёп бередиле, не игиди: завещание джазылгъан, огъесе юйюн, харакетин саугъагъа бергенми? Ол экиси да, хар ким кесича отдельный затла. Завещанияны этсе, адам ёлгенден сора алады хакъын. Саугъагъа берген затны, ма бюгюн берди эсе, бюгюн оформляться этип къалады. Аланы бирине къатышдырыргъа болмайды. Болгъун, къатышдырса тюлдю. Просто кёбюсю ангыламайды. Игиси ол мал, хатны, юйню, юй, джер, къайдам, квартира кимники эсе, ол оноу этерге керекди. Игиси, аманы болгъан. Тохта, мен, сёз ючюн, саугъагъа бердим юйюмю, кесим да анда джашап турама. Мен ол бергенден, ол кюнден ол адамныкъы болуп къалады юй. Ол, ма сен саугъагъа бердинг да, ол кюнден ол уже сени юйюнг тюлдю. Ол адамныкъы юй. Ол адам сюйсе джашатады сени, сюйсе эшикге къыстайды. Эшикге къыстайды ол. Завещаниеде алай тюлдю. Завещаниеде, ма мени хакъым, меннге бир джукъ болуп къалса, ма мунга кёчсюн деп, ол сагъат. И анга джукъ болгъандан сора завещание действовать. Адам сау болуп, завещание действовать этмейди. А саугъадагъы сразу кёчеди. Ала экиси да башха затла, аланы бир-бирине къатышдырыргъа керек тюлдю. Аны... Ну, Артур, мен ангылагъаннга кёре, саугъагъа бермейин, завещание джазгъанынг кесинг сау заманда ол игирек бола болур. Мен алай ангылайма. Ну, мен кёбюсюне, къарт адамлагъа алай айтама. Ма бюгюн ашыгъыш чабышып, юйюгюзню анга берип, кесигиз да юйсюз къалмагъыз да, сау къаллыкъла. Былай этигиз дейле. Ну, къарачай миллетни ичинде алай спор да болмайды, къайдам, неме да аз болалла, но аздыла. Ол себепден юйде оноу этселе да, къалай тап болгъан. Ну, бир кюнюнде, къой, меннге не болуп къалады, сразу, ма кёп болмай адамла болду, бешине, юйюн бешине юлешип къойду. Сразу саугъагъа берип къойду. Кеси. Хо, кеси, сау болсун, мен дегенде, ма бешине деп неме этдиле да, алай эсегиз, разы эсегиз, деп джарашдырдыкъ анда. Алай да, алай да болургъа этерге. А тюзю къалай болгъанын, аны юйню иеси биледи. Сенден да, менден да иги. Къалай таб эсе анга, алай этерге керекди. Завещание джазылгъанлыкъгъа закон джорукъ бузулуб, неда башха чурум бла ол терсге саналыргъа боллукъмуду? Боллукъ эсе, къачан? Боллукъду. Завещание джазылыб, завещаниеге берилмей къалса, неда завещание этилмей къалса, ол сагъатда ол терсге саналады. Завещание не ючюн этиледи? Завещание болмаса, закон бла этиледи барысы да. Завещание биринчирекди. Завещание кимге разы болуб берген эсе, ол алыргъа керекди аны. Сора аны айтмай къоюб, неда джарашдырмай къоюб, неда аны кёргюзтмей къойсала, аны хакъы болгъан адамны волясын исполнять этмейле да, ол сагъатда ол терсликге саналады. Завещание билиниб къалса, завещание бла этерге керекди. Биринчи ол джумуш, биринчи завещание бла. Бармы, джокъму, кимге осият этгенмиди, кимге этгенди? А ол адам билмей къалыб, завещаниясы болгъанын джангы билди эсе уа бир джылдан. Вот, а не ючюн 6 айны не ючюн берилгенди? Закон не ючюн берилген? 6 айны аны ючюн берилген. Хар ким да ол 6 айны ичинде джыйылыб, завещаниясымы барды, башха тюрлю осиятымы барды, билиб, нетер ючюн этеди. Нотариус 6 айны ичине дери хакъын кишиге да бермейди. 6 айдан сора уа, ну, келген, келмеген деб, закон барды. Завещание болгъан ючюн болмасын, сен ол айтдынг деб бермесенг немесин, а бу да келиб заманында бергенди да, ну, по закону берген адам. Сора андан судге бериб алыргъа керексе сен джумушунгу. Ол айны, 6 айны ичинде хар ким кесине керекмиди ол сеннге, керек тюлмюдю, белгили болургъа керексе джумушунг. Ма бу сорууну да бир да кёб бередиле. Къалай билирге боллукъду, завещание бармыды? Адамны ёлген къагъытын алыб келселе, мен бир джумушну этер ючюн дери, биринчи завещаниясы бармы, джокъ деб соргулагъан этеме. Мен болгъан нотариуслагъа тинтеме да, излейме да, бар-джокълугъун билеме да, сора меннге джууаб келсе, джокъду, этилмегенди десе, ол сагъатда по закону джюрютеме джумушну. Огъай, барды деб келсе, ол завещание кимде этилген эсе, анга запрос иеме. Кимге этилгенди, къачан бергенди, къагъытын меннге бер деб, аны ашыргъан этеме. Аны келген джууабындан кёре, дальше уже джумушун бардыргъан этеме. Завещание табылса, ол адамны чакъырыб, ма муну сеннге осият этгенди деб, анга билдирген этеме. Завещание табылмаса, анга кёре джумушну бардыргъан этеме. Ол барысы да 6 айны ичинде болады. Ол барысы да иш этилиб этилгенди ана. Тышында къалыб кетмезча, джумушда болмазча, командировкалагъа баргъанла бар, келген бар. Билмей къалгъаныгъыз боламыды, къайдам, табылмай, артда табылыб? Нотариусда аллай программа барды. Барыбыз да ол завещание этилген затла ары кириб туралла. Этилген зат болса, ары табылмай мадар джокъду. Доверенность деб башха адамгъа ышаннганынгы билдирген къагъыт джазыб, артдан аны кетереме десенг, кесинге ызына алама десенг, алай этерге боллукъмуду? Боллукъ эсе, анга ачха тёлерге керекмиди? Доверенностьну джазгъан сагъатда, ма ол джазгъан кюнюнгде, къол салгъан кюнюнгде, нотариусла сканировать этиб, аны общедоступный сведениягъа атыб къоялла сразу ол. Аны ким да кёрюр. Аны ким да кёрюрча этиб къоялла. Аны отменить этерге излеген сагъатда адам келеди да, ол доверенность берген адам, барыб, ну, таблыгъына кёре нотариуслагъа барады да, джазгъан этеди. Мен ма муну ызына къайтарама деб. Но къайтаргъан сагъат нотариус анга ангылатыргъа керекди. Юч зат барды. Сен биринчи затны ол адамгъа, берген адамгъа билдирирге керексе. Экинчи затны организациягъа нек бергенинг ючюн ол адамлагъа билдирирге керексе, деб, аланы билдирирге, аны бойнуна такъгъан, аны бойнунда ол борчуду. Аны отменить этген сагъатда, къол салгъан сагъатда, ма доверенность этгенча этиб, нотариус сканировать этиб, общий, барысы да билирча, доступный сведениягъа салыб къояды аны. Отменить этгенден сора экинчи кюн онакъда барысы да аны кёрюб къоялла. Отменить этгенде. Ол алай багъалы зат тюлдю. Бурун доверенностьну этиб, ары ашырыб, бери ашырыб, кёб затла неме эте эдиле. Барыб самолёт бла ашыра эдиле, къайдам, неме бла ашыра эдиле, письмо бла джазыб. Сагъатда доверенность этген сагъатларда, отменить этген сагъатларда, ала бир да дженгил затла. Ма келди да, сен ма келдинг да, доверенность этдингми? Москвада джашынга ашырыргъа излейди. Мен аны 1 минутну ичинде Москвагъа ашырыргъа мадарым барды. Ол любой нотариусха барады да, меннге ма бу атыма доверенность келген дейди да, аны алады да кетеди. Ма былайда болгъан дересине телепортация дейди бизге. Документни оформить этелле да, ары электронный видге переводить этиб, ары ашыргъан этебиз. Анда алды, джумушун тындырды, неме этди. Ол къуру доверенность тюлдю да, башха къагъытланы да этесиз да. Бусагъатда къуру доверенностьлады ол. Но бусагъатда ма джангы джылдан бери уже договорланы да этерге боллукъду алай. Но аны бир условиясы бар. Ма сени Москвада квартиранг бар. Сен анда алыучуну тапханса. Мындан сен барыргъа заман тапмайса, ишден бошамайса, баш этмейсе. Келесе да меннге, мен ма бу квартирамы сатаргъа излейме дейсе. Сени ол алыучунг анда, сатып аллыкъ адам, барады нотариусха, мен алыргъа излейме бу квартираны дейди. Биз время назначать этебиз. Бир-бирибиз бла нотариусла электронный связь бла тюшебиз. Байламлыкъ. Байлам, хо. Хапарынгы, сен мында хапарынгы мен билеме. Неге сатханынгы, не этгенинги, ачха къалай тюшеригин, счёт ачама сеннге мында. Ол нотариус андан не затха, къайсы немеле бла алгъы излегенин биледи, меннге хапарын билдиреди. Сен мында къол саласа, ол аллыкъ адам анда къол салады да, регистрация ачабыз. То есть ары бармагъанлай, бусагъатда алай действие этген келе. Именно сатыу-алыуну юсюнден келе. Доверенностьну юсюнде ол адам керек тюлдю алайгъа барыргъа. Мен аны сеннге этдим да, доверенностьну къолунга тутдурдум. Код деб бар, специальный код береме да сени къолунга. Сен джашха атаса ол кодну, къачан таб болса, ол кюн барады да, аны алыб, кёргюзтеди да ол код бла, алады да къагъытын, джумушун тындырады да кетеди. Сёз ючюн, машина сатыб алама десенг, ол залогда болмагъан неда башха керексиз джумушха къатышмагъанын къалай билирге боллукъду? Кесинги аманлыкъчылагъа алдатмазча. Тюз айтаса, ма вопросунг да тюздю, арт кёзюуде аллай джумушла бла кёб адам келеди, джунчуб. Аны джунчумаз ючюннге не сатхан адам, не сатыб алгъан адам барады да Эресей башында нотариусха киреди да, ма бу машинаны алгъы излейме, меннге мында джукъ къайгъысы бармы, джокъму, бир билигиз деб сорса, аны бизни бойнубуздады, анга общедоступный сведения къараб, проверить этиб алыб, мынга джууаб берирге. Биз анга къагъыт беребиз. Бармыды залогда, джокъмуду, къачан салыннганды, ким бла салыннган? Урланнганмыды, урланмагъанмы, не тюрлю? Хо, не зат тюрлю заты да бар эсе деб, биз ол къагъытланы алыб, адамгъа къолуна табдыргъан этебиз. Биз аллай къагъыт беребиз, машина кирсиз деб. Вот анга кёре сатыуун, алыуун этеди. Сиз ол къагъытны берсегиз, ол терс болмайды, ариу кирсиз болмагъан машинаны алса да. Тюппе-тюз, тюппе-тюз, тюз, Мадина. Ол кирсиз болады. Нотариус кимни джанындады, Артур? Нотариус ол джанында, бу джанында джалыы тюлдю, законну джанында бардырады ишни. Но адам келсе, ма ким келсе да, анга джан аурутуб, мен болушургъа керекме. Къуру кесим ма былай шагъыш этди деб тургъан къоймай, законда ма былайды, ма былайды, ма былай атла деб, мен аны юретирге керекме. Спорить этиб келселе да, тохтагъыз, тохтагъыз деб, мунга ма былайды, мунга былайды деб, джан аурутуб, экисине да болушургъа керекме, спорить этмезча бир-бирлери бла. Мени основной целим олду. Бир-бирде дау болмазча. Арт кёзюуде ана капитал бла хайырланыб, юй алгъанла аманлыкъчылагъа аш болургъа ёч боладыла. Алай болмаз ючюн не зат этерге керекди? Тюз айтаса, тюз сорууду бу. Капитал бла адамла, джунчугъан адамла кёбдюле. Джумушларын да ахырына дери бардыралмай, къыйналгъан адамла кёб болалла. Аланы тюз джолгъа барырча, тюз этер ючюннге нотариуслагъа барыб, хапар соруб, хапарын билиб, андан сора атласынла немеге. Сагъатда тюрлю-тюрлю кёб затланы этгенле. Сатыб алгъандан сора да, ол мат капитал бла тёленнгенден сора да, энтда тюз юлешиб, хар кимни хакъын бериб, джумушну тындыргъан, ол къыйын ишди. Ол дженгил иш тюлдю. Сора уруб этген ишге потом бу къыйналалла. Уруб, дженгил этиб къоймаз ючюннге, хапар билиб, андан сора тындырыргъа керекди ол джумушну. Ол бир да уллу джумушду. А аманлыкъчыла деб неге айталла, Артур, къайдам, не этерге боллукъду аманлыкъчы ана капитал бла? Сёз берелле да, тындыралмайла сёзлерин. Бир тюрлю сёзлерин бир тюрлю этелле да, арты бир тюрлюне кетеди. Бирине оформить этелле, къалгъанла тербемей, эрлай юйню сатаргъа излейле. Ол капитал юйдегиге бериледи, барысына. Бир адамгъа берилмейди. Юйдегиде беш адам болса, ата, ана, сабийле, юч сабий болса, бешине береди. Алты болса, алтауланнга береди. А бир-бирде къуру бирине оформить этелле да, да биз анга юй бердик да, бунга бердик да деб туралла. Ол тюз тюлдю. Ол кърал ачхады. Сен кесинг ачханг бла, сюйгенинге бересе, сюйсенг къаласа. Ол кърал ачхады. Ол юйдегини кётюрюрге берелле, ол немеси. И уллу сабий, огъай, мунга уже уллу болгъанды, мунга гитче деб, джокъду алай. Барысына бирча юлешиб, доляларын выделить этиб, андан сора сатыб-алыу этерге керекди аны. Джарашдырыргъа керекди. А была уа бирине джетдиле, ачханы къолуна алдыла, сора бирине джетишдирмедиле, бирине бермедиле, бирине къатышмадыла. Алай кёб джюрютюлдю. Неда бир башха адамлагъа бериб, джашыртын сатдырыгъыз. Ну, энди алайла да кёб келе, хо, хо, хо. Бек тюрлю затла кёб келе. Биз къалай этейик, биз былай этейик. Да бюгюн келгенчи алгъаракъ келигиз деб да айтабыз. Бюгюннге да айтханым, ишни башланнгынчыгъа барыб, хапар билигиз да, джумушугъузну андан сора этигиз. Сиз хапар билген ючюн сизге андан хата боллукъ тюлдю. Нотариус келген адамгъа огъай деб къачан айтыргъа боллукъду? Законну, джорукъну бузса. Артур, сёз ючюн, кёб кере эшитгенме, борчха ачхамы бердим да, алалмайма деб. Борчха ачханы тюзюлю къалай берирге керекди? Алай болмаз ючюн бизге келиб, сёз бла къалмай, къагъытда экигиз не сёлешгенигизни бегитирге керексиз. Ма быллай бирге бердим, ма быллай бир заманнга, ма быллай бир къошулду, къошулмады, ма бу заманда ма бу частями къайтсын деб, не зат сёлешген эсегиз, аны бегитирге керексиз. Айхай, Къарачайда алай, сен къагъыт бер деген да айыбды да. Да айыб боллукъгъа, биз къарачайча сёлешгенликге орус законла бла джашайбыз да. Артда уа джылагъанда. Артдан биз судге барыб, чабышыб, былай деб доказательство излеб алгъаныгъыз дженгилирек болуб къарачайлы. Огъай. Сразу башыгъызны бегитиб къойсагъыз, андан сизге намного дженгил болуб, ол алгъаннга да дженгил болады. Потому что ол уже билиб турады, бу бегинип тургъанын. Бергеннге да дженгил болады. Ол да кесин былай сакълагъан. Сора нотариуслагъа барыб этген джумушларындан алгъан да дженгил болады. Не ючюн? Джумуш тюз джарашса, нотариус судге ашырмагъанлай кеси алыб берирге эркинлиги бар. Ол закон да чыкъгъанлы 2 джыл болады. Алгъаракъда биз этген ишлени судге ашыра эдик. Барыгъыз да энди. А бусагъатда огъай. Аны кесини процедурасы бар, но кесибиз от начала до конца тындырыб, адамны хакъын къайтартыргъа эркинлигибиз бар бизни. Сау бол, Артур, бек керекли иш бла кюрешесе, бизге, къарагъанлагъа да бек магъаналы ушакъ этдик. Бизни сорууларыбыз муну бла бошалмайдыла. Энди, Аллах айтса, мындан аллында бериулерибизде бере барлыкъбыз. Сеннге уа мындан ары да ма бу ишингде уллу джетишимле, юйюнгде саулукъ, эсенлик, насыб теджейбиз. Бек сау бол. Пятигорский государственный университет приглашает абитуриентов и родителей на дистанционный день открытых дверей по программам высшего и среднего профессионального образования. Присоединяйтесь к онлайн-трансляции на официальном сайте университета pgu.ru 27 ноября в 12:00. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Какой бы цвет интерьера вы ни выбрали, трендовые диваны «Ангажемент» его точно украсят. Мягкие, удобные, красивые диваны с бесконечным множеством конфигураций в любой цветовой гамме. Специально для вас весь ноябрь скидка на хиты продаж 30%. «Ангажемент». Мебель, интерьерные решения. Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Всё это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября, Карачаевск, Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября, Черкесск, ЦРП. Срочно продаётся готовый бизнес в Черкесске. Автосамомойка. Итальянское оборудование. Рядом имеется двухэтажное здание, 80 квадратных метров. Внизу кофейня, на втором этаже салон красоты. Всё оборудовано. Земля 20 соток. Телефон 8 988 100 90 09. Джангы джырладым сагъа айтама, дженгилча джасалгъан хата пасырладан. Барама тюнге ойнаргъа, къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Эки тауушха да булутдан къарайды, джюрекни чакъыра кесине. Къарай кёкюсюнде джарыкъ кюн барайды, олгъа джетген кийдирип юсюне. Къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Тюз кетсенг сен, миллетинги тепсеп, сенде кёрюнеди адет, намысха. Сени тепсегенде джюрек къалтырайды, къартны, джашны да къууандыра. Къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Къарлы таулагъа, чотха суулагъа, тилешгенди джюрегим. Джюрек къылымда сокъгъан джырымда айтылады сюйгеним. Хурметли джамагъат, муну бла бериуюбюзню бошайбыз. Бу къыйын заманда бир-биригизге сакъ болугъуз. Керексиз джыйылыулагъа барып, бу джалгъан ауруну андан да кёп этип, миллетге, кесигизге да заран келтирмегиз. Аллах бла сакъланайыкъ. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.